Assalamualaikum guys, selamat datang di YouTube channel saya, Sugiarti Ahmad. Hari ini saya akan berbagi tutorial tentang cara membuat masker konektor yang sangat simpel. Monggo silahkan disimak tutorialnya. Di sini saya menggunakan benang ukuran sedang dan hakben ukuran nomor 5 merek Tulip. Pertama-tama kita mulai dengan membuat slip knot, lalu dilanjutkan dengan membuat chain atau rantai sebanyak 40 rantai ditambah 2 rantai untuk memutar. Kemudian dilanjutkan dengan membuat double crochet atau DC di lubang atau di rantai yang ketiga dari jarum atau hook. Digelung, tarik masuk ke rantai yang ketiga dari chain, kemudian ditarik, dikaitkan lagi, keluarkan 2, kait lagi, tarik, selesai di yang pertama. Lalu dilanjutkan dengan satu DC di tiap-tiap rantainya ya guys. Di rantai yang terakhir kita isi dengan 5 DC ya guys, 5 DC dalam satu lubang untuk memutar ya guys. Kita lanjutkan dengan membuat satu DC di tiap lubang rantai di sisi satunya ya guys. Terus kita lanjutkan dengan membuat DC, satu DC di tiap lubang rantai sisi satunya sampai kita menemui DC pertama yang kita buat di awal tadi ya guys.
sisi belakang, bagian belakang ya guys, dan bagian depan. Ini kita sudah hampir sampai di DC yang pertama yang kita buat tadi. Nah, di DC ini, di lubang DC yang pertama tadi kan sudah ada 1 DC. Nah, jadi kita tambah 4 DC lagi di sini, di lubang yang sama ya guys. Oke, 1. Di sisa 3 lagi. 2, 3, dan 4. Selesai, berarti ada 5 DC. Lalu kita slip stitch atau dikunci dengan slip stitch di bagian atas dari DC pertama yang kita buat tadi ya guys. Selesai sudah. Lalu sisa benangnya dirapikan ya guys, disembunyikan di sela-sela rajutan kita. Kemudian untuk melengkapi masker konektor kita jahit 2 buah kancing di tiap ujungnya. Selesai dijahit, dirapikan, sisa-sisa benangnya disembunyikan, sudah jadi deh masker konektor kita. Terima kasih sudah menonton, sampai jumpa lagi.